जय हिंद दोस्तों. So today we are starting for the practice set 3.5 question number 7th one. So use a factor theorem to determine whether x plus 3 is a factor of x square plus 2x minus 3 or not. So first one, polynomial is there, divisor x plus 3 is there, so x plus 3 is equal to minus 3, p of x x square plus 2x and minus 3, x replace that minus 3 everywhere, so 9, then minus 2 3 is 6 and minus 3, so 9, then minus 9 is equal to 0. Next one question देखेंगे. Question number 8.1. If x minus 2 is a factor of x cube minus mx square plus 10x minus 20, then find the values of m. By factor theorem, if x minus 2 is a factor of the given polynomial, then p of 2 is equal to 0. So use of the condition and 2 replace that everywhere. So replace करेंगे, p of 2 क्या दिया हुआ है, 0 दिया हुआ है, right? Now use of the 0, 8, then minus 4m plus 20 minus 20, this one get cancelled, and minus 8, so minus 8 शिफ्ट करेंगे, then 4m m, then आप upon में 4 आ जाएंगे, 4 2 is 8, so m is equal to 2, the value of m is 2. Then question number 9th one. So by using factor theorem in the following examples, determine whether q of x is a factor of p of x or not. Okay, p of x and q of x are not. So by using of the factor theorem, q of x is a factor of the p of x, then q of x is equal to 0. p of x is there and divisor q of x, x minus 1. So x minus 1 की क्या आ जाएंगे, is equal to 0, x is equal to positive 1. So p of 1 replace करेंगे everywhere, so is equal to minus 2. क्या दोनों 0 है कि नहीं? ओके, p ऑफ x इज इक्वल टू 0, ये आपको आइडेंटिफाई करना है, क्या है ये 0, नहीं, सो डज नॉट इज इक्वल टू 0. सेकेंड वन हम देखेंगे, q ऑफ x इज इक्वल टू x माइनस 1 इज नॉट अ फैक्टर ऑफ द p ऑफ x. देन सेकेंड वन, p ऑफ x, सेकेंड कंडीशन डिवाइजर x माइनस 3, सेम अगेन हमें 0 चेक करना है, आ रहा है कि नहीं. p ऑफ x रिप्लेस दैट 3 and here also replace that 3 cube is equal to 27, 3 square 9 minus 45, then 54 and this one is 54 is equal to 0. It means these are there. So q of x is equal to x minus 3 is a factor of p of x. Question number 10th one देखेंगे. It's very easy. If x raised to 31 plus 31 is a divided by x plus 1, then find the remainder. Dividend of the polynomial, this is there, and divisor x plus 1, and by remainder theorem x is equal to minus 1. इसमें पुटअप करेंगे minus 1, 31 है, ये आपको आइडेंटिफाई करना है कि इवन नंबर है कि प्राइम नंबर है, सॉरी ऑड नंबर है. अगर यहाँ ऑड नंबर है तो आपके वैल्यूज़ माइनस में आएंगे, अगर इवन नंबर है तो आपके वैल्यूज़ पॉजिटिव में आएंगे. सो हम आइडेंटिफाई कर रहे दिस ऑड नंबर इज देयर, इट मीन्स आपके जो आंसर आएंगे वो नेगेटिव में आएंगे. देन प्लस 31 minus 1 plus 31 is equal to 30, so p of minus 1 is equal to 30, the remainder is 30. 11th वन देखेंगे. सो 11th वन हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे. जय हिंद दोस्तों.